Malawi Today. Ngamba sobana kaliza kuna litingo jingamba so ababa kujingamba uyendewa kwenda kuseribu you're with me Malawians Echo kujingamba jimeneji aona ura kujinga Wapshatima yes Echo no Malawi na bila kupasana zose security ndemo kuonene muona kali kose likaona ine si muntu wamba ine ya ndikupasirani china chilichonse musadandaule ya chilichonse tichiona ndithu chilichonse tichiona ndithu Karimu jamu ya abali mundu ndi mpeni Karimu muli mundu wina koma koma ndiye zavura kwambiri ababa Guys, these guys are very serious. Let's gathering here. Tikaona kali kose bana. Fano ngoti zithabwanye bamene bana. Wina uri koma ine ngoponya kondomu ineyo zimene zizayi komano kondomu imene iyi ndingoona kuti ikuyenda bwanji. Kondomu ina ndiyo ina yaplisidwa. You're with me, Malawians Icon. Kena kali konse ndikupasirani. Pano bavutiratu pano bavura pano. Yeah. Guys, alusadi akone wakuri ajimalizadi hivi akuri kusidi kumvesa ya ali serious kuliko Nyamarawa ndi. Sikore uri ajimalizisa. You're with me, Malawians Icon. Ego no Malawians.
patisi apa tafika patisi funa kupereka chikalata patisi pamene pakuno kuzuzu pa 27 leroli apa ndetu kufika ano kumene